had dinge cleachdadadh bhanaichean is an iomadach rúth. Fó luchd-ciùird, luchd-surfaidh, go bhí a giúling ar cúid clunne a faighinn. Ach an dábhíle sa fichid, dèanamh autotrader gan robh leithid a bheith bhanaichean úra a cheannach gan éirí gus an genu in áirste sanna bhí fréicreach san siúbhal. Agus seo an deireadh rút ar ein Katie agus DA. Charos nid bhí y céad son y bhan fada. Se díadach hóisi sin y brianir agus hachaidd gyda chéad eadar treis gyfachga bhan. Agus ba sin, Pròiseact yn je ba sin y lorog. Agus nid y chwnig long wheelbase. Agus y ffrís, ba sin either dh'ainmich no ba sin dh'achail. Agus hachaidd gyda cheannach sin es. Charó gw e lockdown yn o'r sians. Charó gw e tíide bhí agin san dhéanamh an áirde go cael. Chiad rúd rain sin, bha sin strop sin thula calamachas a bhain, bha tór shelfigans mar sin sa chúl, bulkhead, tór panelings rúd mar sin, so bha go má salach go jogas a chúl. Tór dústa. Snor sin, na thuair sin thula calam sin amach, háisig sin gearach tail san a mólach agus na híneacin. Fe caran iacalach nid y fa sin gearach tail as y fan. Gar nid y hóisig ystw generally gymryd rhain, there's no going back. Charo uniac sy'n bydd y fan, charo ffiws uniac yn cwlior. Agus hir drwy'r rhain sy'n hyniacin. Agus han y hyniacin ha marc a bygan buffer agad chafwr. So mae iaros dwi cws hagwanya gofi siachadydd. So han eich dyna. So fa mi gael yw'n i gar charos ni ffala fe syrlen a cael ach fa mi gwbydd y jachgan agos chafwrach dwi gwsiachgan y toes mwlach na fan ma dy iar sy'n cael gar, fan hynny ac yn don y gylior ach y mwlach na jen dwi sy'n cael cha jeg y pop top o'r agos hwchtig esdiach no fe gydysgyd sy'n esdiach so ba tor toes agos tor masking tip chymich o mwlach na fan mas dy iar sy'n y mwlach i. Fashion gyma nervsoch cwth y mwlwch edrych fan. Nid ydych chi'n eitha fa gians ysdiau yn nŵr y hydra. So chrosyn dwyl y hydra. Fa tor môr farog gwbeth an y giarach yn hols fain hwyl y cael jeselson cwth y mwlwch edrych. Iomadach sy'n dèanamh gyma lwa. Gar haw cwth fe mi dy glw chwyd sy'n Michael idd y pys ac o fi stigdyd y fan. Agus fe mi dŵr dyle primer a chwyd sy'n Michael idd y fan far y filedol. So, nid y fa chanwyd y glw ag ar roada. Agus nôr sy'n iomadach hogal. Agus fa hadyd mynd ach roced ar ein sy'n Michael idd y fan. As o'n enid. Agus fa mysio marc y bydd fforman. Fa mysio tydach y jen y cyndiach groed ga chwyd eith cart. Harigin, nid y fa hogal idd y fan. Haro mysio y ffrin ddim mwlach y fan. So, haro mor an cwtioch i anam. Fan ymwneud yn social dy gyma ffeimol gan as fe sy'n gwybod iddo fan. Ffiws mas dylorog sy'n i fan agos gydwch hafwnach dwgat Instagram orn fan i chianach son as sy'n hwy sy'n ysmwyn. Nid fe sy'n gynnu fan fe sy'n i cedi tor fideos eith YouTube. Dyna fe di gynnu fa dyna iawn y to sy'n eich yn ymwneud nawn. Agos hafwnach eilw haw galientyn haw eich yn ymwneud agos has yn Gyr i sy'n dim yn ha Daniela fain y ddyrd ag yn enw. Ha. Agus fa dwi awsach fe mor mwy'n fi dentyn fideos gan Daniela. A ha ro, actually, ha ro yn tŵ afas awn. Be gyma nish nid y hosig sy'n ac yn eisiau ha chwylyd yn ei enw.